Niŋ i taata wo baadiŋolu kono jee, i be minnu ka i convince baadiŋ futuwo la, i bee kono kono kisikisi. Niŋ i taata dulaa doolu court naŋ puru ka i hakkiloo tiɲaa, i fanaŋ ye baadiŋolu kono court naŋ. Fo n na ɲiŋ baadiŋ kaari, wo maŋ taa musu kaari doo futuu naŋ jaŋ. Muŋ ne ye wo muta jaŋ? Futuwo is normal, sonko is normal jee. So ali kana naa je ali ye n na futuwo ke annabiyoŋ futuwo ti ko n maŋ ɲaŋ na sonka la, ko nte ka wahiyoo le bondi naŋ Ala yaa, n ɲanta miŋ fo la n na musoo ye de. Futuwolu bee is not normal. Yes. Ntolu kono jaŋ, baadiŋolu kono jaŋ, baadiŋ doo bi jaŋ ne, wo banta musoo le futuu jaŋ ne. Yoo, wo taa ka sonka. Fo ite faŋo miŋ mu baadiŋo ti, i niŋ i la musoo buka sonka. So wo le be jee. Bari i si taa fo ko haa, bantalankoo si naa a ye i la kodoo bee suusuu jaŋ, a ye i la kuwolu bee tiɲaa. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, wo kata le ko. So jaŋ baadiŋ buka baadiŋ fayi, businessoo niŋ i ye a dii baadiŋo la ka a muta le. Ate le taa mu. A ɲiŋ be wo le ɲaa, ka taa ka nonsense kaccaalu samba naŋ ka moolu la futuwolu confusionoo dundi naŋ jee. Ka a bee tiɲaa. Ali taa ali musoolu futuu ali lafita miŋ na. Musoo futuu i lafita miŋ na. I be i faŋ yegi la musoo miŋ bala, a futuu. I niyo be diyaa la musoo miŋ bala, a futuu. Futuu baŋo diyaata, a daata le. Futuwo daata. Baadiŋ futuwolu banta jaŋ ne ŋa i je. Silakaŋ futuwolu banta jaŋ ŋa i je. Silakaŋ futuwolu continueta jaŋ ne ŋa i je. Baadiŋ futuwo i ka miŋ garanti a banta jaŋ ŋa a je. Silakaŋ feŋo doo garantita suu kono feŋo doo ti. Suu kono feŋo garanti silakaŋ feŋo doo ti. Bari ɲiŋ futuu siifaalu i ka muŋ ne ke, i ka suu kono feŋolu taa i ye a garanti banta, banta la feŋolu bee jalayi. My brother, use your brain. I la ɲiŋ musoo barakata le, a muta. I ye musoo bula jaŋ ne, i ye doolu convince jaŋ ne, i taata, i ye wandi diŋolu bula, i taata baadiŋ futuwo to. My brother, you will enjoy your soul. Ka musoo bula balafiriŋo kaŋ, ka moo bula moo ye balafiriŋo kaŋ. Saayiŋ i buka faa de, Ala ye taa kiitiyo ke alkiyaama de, i ka wo enjoy jaŋ ne. Niŋ ali be musoolu futuu la, ali musoolu futuu ali miŋ kanu. Niŋ i ye baadiŋo le kanu, a futuu. Niŋ i ye silakaŋ musoo le kanu, a futuu. Koridaa kono baadiŋ musoo, i ko i be wo le kanu la. Haa, because i ye wo le fo n ye. Bari silakaŋ musoo, m batu ŋa wo bula, ŋa miŋ cika naŋ, ŋa a samba naŋ. Moo nteŋ silakaŋ musu ti de. Bari ŋa a define tenteŋ ne, because niŋ itolu be a koropi la ka a fo ɲiŋ mu silakaŋ kuwolu le ti jaŋ, i ka taa wolu le cika naŋ jaŋ ka naa fo i be i futuu la, i niŋ minnu wuluuta i maŋ wolu cika. Wo le la ŋa a define wo ɲaama. Bari i ye wo musoo miŋ cika naŋ jaŋ ne, i ye a samba naŋ, wo le barakata ka tambi ɲiŋ ti. I ka i faŋ enjoy noo wo le bala, i ka wo le je noo ka a si komiŋ ko ɲiŋ de, n comfortable ta ɲiŋ musoo le. Wo futuu. Feŋ feŋ. Niŋ baadiŋ musoo i ye wo le je, i ye wo le kanu. Nte moo jalayi de. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ite le ye a select. A futuu. Bari m be miŋ na komiŋ ka wo ndoŋo push jaŋ ne, ka lafi ɲiŋ ndoŋo dundi naŋ, m maŋ wo siifaalu fo de. I kana soŋ wo la. Niŋ baadiŋo be jee i ye a kanu, a futuu. Wo mu lafoo ti, moo maŋ miŋ duu i bulu, a falinta ite le kono, a futuu. Niŋ moo be jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be wandi koridaa le kono jaŋ ne, ka a bii la kaari, saatee kaari, i lafita a la, a futuu. Bari niŋ i ye a loŋ ko i la moolu keloo le be i bala, ko i maŋ lafi baadiŋ koteŋ na, wo family siifaalu le be ite bulu, ka moolu koropi, moo moo naata i maŋ lafi a la. Janniŋ i be musoo futuu, kana i faŋ batandi wo kuu siifaa la. Woto koridaa ɲiŋ, niŋ i ye musoo futuu, i ye a samba jee to. Kana musoo futuu i ye taa a sambi evil family kono. Musu jamaa be bataariŋ evil family le kono. Musu jamaa be bataariŋ. At this point in time, wolu taata futuu kewo miŋ ye, wo kewo ye a loŋ ko kati nte la family maŋ beteyaa. I taata wandi diŋo kuruntu ka a samba wo to. Ali a fo i ye, ali tooɲaa fo i ye. A fo i ye ko, you know, nte ka ite samba daameŋ to, wo moolu maŋ beteyaa. Bari nte ŋa koridaa doo le soto, m batu niŋ ŋa i futuu ŋa taa ŋa sii wo to. Haa, woto n lafita le puru ŋa moo kende kiliŋ jiibee miŋ ye a loŋ ko daali i niŋ a be a ke noo la, n na baari musoolu kono, i niŋ wo ye sii. Bari a buka baayi. Woto niŋ i ye a loŋ ko kati, my brother, i ye a loŋ ko ite mu moo miŋ ti daali, ite musoo sindi noo la kooma. Kana i faŋ batandi musu futuu la kooma, i ye taa musoo sindi jee to. I ye taa musoo futuu miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara family kono, a be i la koridaa le kono. Family ye naa ite kumandi jaŋ ko ite taata musoo sindi a faŋo ye jee. Ite ye a loŋ musu jumaa le, fo ite mu toolee le ti. I meŋ niŋ musoo bula. I ka taa musoo sindi ɲiŋ koridaa fanundiŋ baa kotaŋo kono. I ka taa sii ɲiŋ America woto Europe ɲolu kono jaŋ. I ka musoo bula naŋ. M maŋ moo advice wo la de. I ye musoo futuu, i ye taa sindi ɲiŋ koridaa baa kotaŋo kono, a dammaa be jee. A dammaa be jee. Ɲiŋ jamaanoo tambita wo le de. Kana wo ke de. Aniŋ musu wo musu si a expect, niŋ musu wo musu ka a expect ko somebody be wo le fo la jaŋ, ka a fo ko haa, ali ali la musoolu futuu, ali ye i dammaa sindi ali la koridaa kono. Kana wo ke de. Ka musoo futuu ka taa sindi ɲiŋ koridaa kene baa kotaŋo kono, a dammaa be siiriŋ wo to. I kana wo ke de. Niŋ i be musoo futuu la, musoo futuu. I si a sindi noo family kono, wo tere family ye a loŋ ko kati niŋ musoo bi taa noo le. Musoo daajikoo korosi, niŋ i ye a loŋ ko kati, niŋ i ye a loŋ ko i mu tubaabu duu siilaa le ti, a niŋ i la family si a ke noo. I be wo le daajikoo korosi la foloo, fo a niŋ i la family be a ke noo la. Bari ali ka taa ali ka musoolu jindi ɲiŋ family kono, miŋ ye a loŋ ko family doolu bi jee, wolu they are very corrupt. Musoo be feŋ ɲimmaa duŋ na to ka i la heart ye burn. Kewo be a kala la musoo la heart ye burn. Haa? Musoo doolu be family doolu kono, kee paree faŋo problemoo le mu. Family corrupted fo labaŋ musoo buka hani paree la jaŋ baake. Niŋ a ye paree rek, family ka a fo le ko i ye a je le a naata feeyaa la. A naata party dammaalu la jaŋ. Enjoyment rek a naata wo dammaalu la jaŋ.